Brezhoneg, brezhoneg. Betek pelec'h? Betek pelec'h e chomfe da verc'h? Betek pelec'h e chomfe da verc'h? Poaniomp en he c'hamion. Non, ne chomo ket. Bon, ma, mont a ra, paotrig? Ça va, le petit garçon, là? Marie? Extra. Wow. Matre! Oh là là, mais regarde. Oh là là. Bravo, bravo, ken ken. Da'm soñj e vo ar re vravañ eus ar redadeg 2024. Ral-tre eo gwelet ur meunienn o redek memestra. Wouh! Ah là là. Aze eo o pignat etre Roscommon ha Tours. Et notre coureuse suit dans la descente, pleine d'énergie. Mané, c'est parti Genelout. Ouais, Yes, ya. ouais. Hop là! Oh là là là! Bravo! Setu ar redadeg o tremen e bro Rosporden deuet ar redeg ganeomp. Bravo, bravo! Ar vro zo bravo, memestra. Allez, ma ket Ma ket sañset John a gerez? Al Centurion. Ya, ben, Ya. Setu e kreiz ar maez don. Un Thomas Gaevici. Ha setu ar rederez nevez, Gwen Erando. Aze ve Gwen, on peut aller un peu vite, François c'est Gwen qui court. Ouais, Fanny. Non mais modal e gavitir da amzer, oh là là. Là les chutes, les chutes dans un Hag un festival musique, voilà, ça a un du pas. Betek contraire. Ha neuze Maël, petra rez bremañ? Ah, oui. Oh, ma kemerzet! Désolé, ah, t'as eu barreau? Ah ah! Rak tres war zel atao? Ha setu emañ war hent Centurion. Eh, petra peus debret, Gwen, eo? N'eus ket, mais an ade debret he deus an dra bennak. Pe evet, pe butunet, n'eus ket an dra bennak. Emañ gant Fest-Noz Pillou, Fest-Noz Pillou hag ar vaz a zo douget gant Alex, perak Mexikan, Alex. Aze e sklaer eo tud treuzwiskek. Fest-Noz Pillou, ur bern tud menet ha dirolet ha gant Attends, attends, pevar memestra. Pegen bravo ar Trudeau. Oh là là. Voilà, Alexis. Oh là là, biskoazh kement all. Hop, hop, hop. Allez, tout en deus ur redek. Terroriste. Oh, madou, madou. Les gens ils payent, ils doivent pas être. Oh, Madéchan, mon arachan. Mon ara, Olga. Dans Narvaz. Oh, bravo, ar bugale émotionnel. Ah, setu banalek leun a dud. N'oc'h ket o kousket. Eh, meus ket klevet amañ, hein? Laouenoc'h. Pas redos, pas redos. Setu ma Réolor, Fabio, Bugale, Seren, Zozo. Oh, bravo. Voilà, Alex, voilà, Alex. Ze da startijenn an dud. Setu neuze 377 377 km. Jean-Louis, setu ar redadeg. An zevaren Centurion bremañ. Setu neuze ti-kêr Banaleg o kemer ar vazh-test. Aze emañ Banaleg. Ar c'hilometr da heul ar vro Bro Kemperle, gant kevredigezhioù lec'hel ha Kemperle Kumuniezh Kumunioù. Tachenn Ti ar Vro Bro Kemperle eo ar c'hwezek gêr Bro Kemperle gant 60 000 Bep bloaz, abaoe 2015 e vez aozet ar festival Taol Kurun gant Ti ar Vro Bro Kemperle. Taol... Ne gomz ket, mais Merci. kompren a ra pep tra. Kompren a ra pep tra. Non? Eh, par contre, c'est qui fait celui qui fait pas grand chose? C'est pas de la famille de celui qui fait des courses de godille? Des courses de? Godille, le championnat du monde de godille à Groix, c'est un Le Flao aussi. Pas Non, du tout. Pas du tout. Bon, en tout cas, je suis pas au courant. Le Flao. Flao, Flao. Tu sais d'où ça vient ton nom de famille, non? Flao, c'est bien. Ah, Ah ouais, tricheur! Il va nous lancer les bananes, tu sais. Eh ben, eh, galopade à Allez, hop, c'est dur, Joyeux, Carré Dauphin, Christine, tout en tête Redec et Centurion. Allez, ya, allez, kenavo Sébastien Chaleur, the Dutch. Hop là. Wouhou. Setu Degemer mat, tudoù. Mersi bras da vezañ chomet. Evit dont gant ar Redadeg biskoazh kement-all. Deuet ar mat. You, mat-tre. Aha. Hop là! Yeah, yeah, yeah! Hop là! Top, top, top! N'eo ket posupl kemer ar gwin brezhoneg. Salut tudoù evit ar Redadeg. Oh là là, ma Doue. Un, daou, tri, brezhoneg e pep ti. Pevar, pemp, c'hwec'h. C'hwec'h, eizh, nav. Ha di, da, di, evit ar brezhoneg. Ha di, evit ar brezhoneg. Ha di, da, di. Brezhoneg, yezh ofisiel. Ma Doue. Ma Doue, ma Doue. Fight, fight, fight. Fight, fight. Étonnant là, c'est n'importe quoi. Hein. Tu comprends rien. Mais sinon, il me trompe Thomas. Bon, c'est un peu sexiste. Là. Faut changer de parole. Avec au fusil chargé. Wouh. On se lance. Wouh. Après l'année coton. Salut Tamuta. Salut les flammes. Les flammes zo ganeomp. Benn zon ur bagad Pondi zo ganeomp. Allez tudoù. War kemer an hent mont a ra buan. Mont a ra, mont a ra. Ah, setu John evit ar c'hilometr kentañ. Le premier kilomètre de John, il va jusqu'à Quimperlé. Allez John, on y va. Wouh, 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 wouh. Alors Benoît continue sa course, tranquille, la balade du dimanche. On peut changer, Il est ça va parti. bien. Ah bon, si tu veux changer, John, tu veux le bâton? Voilà, mais... Un Carrienne Kemperlé. Ouais.